17. číslo novino slovo u rubriky Týžňovník ponúka čitačom prečítať z okrem rezultátov vyberánkoch z vidzo z okruhloho stola o národnej strategii rusnacoch, a rubrika Našo mesta má interesantný nápis o akcii Kvačky dobroty. Tu i texty, u ktorých píše Jago označený dzeň planéty žemi po našich mestoch. Kultura i prosvita i u tim čišlje s pošvecena šte racet s dramskomu u memorialu htori otrimani u Ruskim keresture, a zaznačeni i uspihi ruskih recitatoroh i školjaroh keresturskih školi. Duhovni život ponuka tekst o tim jak preslavena kvitna njedzelja u dajednih naših prostorijoh, jak izvidzo s kreativne i robotnji vipisovanja pisankoh u Novosadskim Ruskim kulturnim centre. Sport piše o barznaščivenim sportskim dnju u Ruskim keresture, a dodatok u tim znači dom i familija. Pre na ih šveta šljeduju se čislo novinoh vidze na pijatok 13. maja i to jak dvočislo.